mayam pumnamakpu YouTube channel Young Minds na taramna okjari. Ngasi mayam dali gadawriba wari macha asigi maming Mama Taretki Machanupa. Wari macha asi haujaraglaगे. Thaina mama ngaida ningthau ama leirami. Ningthau dugi maharani taret leirami. Adubu maharani taretu macha amata poklamde. Ningthau amadi maharani taretu yamna warami. Ningthau du mahaki dharana la mutlagadra khanbada yamna warami. Nongma muni ama konungduda laglami. Aduga ningthau da hairaglami. He thaujal hairaba ningthau. Nahakna isorda haijabadu isorna tabire. Nahaki nachanupa ama ikui kuidana fanglani. Maharani maraktagi amana nachanupa ama poklani. Nahaki apamba thunglani. Paudu tabada ningthaudu hainingai leitana nungairami. Mahaki leibakta leiriba miyoi khudingmak kumhai harau sinduna nungaiba phongdoknaba hairami. Ningthauna maharani singdu konungda yamna nungaina thambirami. Makhoina chaningba cheningba ningkha tamhalami. Makhoibu manai masel chamaromna seva tawhalami. Ningthaudu sa tanba yamna pamlami. Nongmadi maharani taretuna ningthaududa hairami. Iningthau aikhoina nainubi taretki mangda iningthaubu awang thangba maikaida sa tanba chattanaba khanghalami. Aikhoigi mangda phattaba khudongthigiba thokani takpirami. Khoigi awabadu koknaba ningthauna makhoi maharani tareta mahak awang thangba maikaida sa tanba chatloi hairami. Aduna mahak makharomda sa tanba chatkhirami. Adubu makharom thangba maikaidadi mahakna sa amatta phanglamde. Aduga nongpok amadi nongchup thangba maikaidasu sa amatta phanglamde. Mahak makhut hangna mayum hanbadi pamlamde. Aduna mahak awang thangba maikaida sa tanba yade haibadu kauthokduna awang thangba maikaida sa tanba chalami. Ahanbadadi mahak mai paglamde. Sa amata phangdabadagi mahak mayum halage khalaklami. Adudagi khanghaudana sana machugi machi panba saji ama mongsongda leiba uraglami. Mahakna saji angaubadubu yamna khoidarami. Khudakta mahakna mahaki manai masen singdu sajidu ikoi koisinaba hairami. Makhoina sum changsilak. Sajigi manak yausilaklami. Ningthauduna sajidu hek phage tawbaga sajiduna ningthaudu chongduna chatkhirami. Sajiduna chingsang parenglomda chenkhirami. Ningthauduna sagol tongduna sajidu tanaraklami. Mahakna sajidu sum tanarakpada chingchep amada yoraklami. Mafamdu yorakpadadi mahak ising khawranglaklami. Mahakna mafam aduda khangpoksang ama leiba urami. Khangpoksang aduda ising thakpa changlaklami. Khangpoksangduda ahal oirabi nupi ama taring leiduna leirami. Ningthauduna ahal oirabi nupiduda thaknaba ising pibinaba haijarami. Ahal oirabi nupiduna imungda leiribi mahaki machanupida ising puthoraknaba hairami. Ningthaudu ahal oirabi nupidugi machanupidu ubada ngaurami. Machanupidu ngaurami aduga mahaki masamdu sanagi machu oirami. Machanupiduna ningthauda thaknaba isingdu pirami. Ningthauduna ising thakna ahal oirabi nupidugi machanupiduda munna yenglami. Nupidugi mamit kuchu amadi samgi machudu munna yengbadagi mahaktu ningthauduna ngasai tanarakhiba saji angaubaduni khanglami. Nupidugi fajabana ningthaudu ngauhalami. Mahakna nupidubu mahaki maharani oinaba haijarami. Adubu nupiduna ningthaududa mahaki maharani taret leiribadudi hairaglami. Mahakna nipan suba maharani oibadi pamde hairaglami. Ningthauduna nupiduda mahakna apamba pumnamak pige mahaki rani oinaba hanjan hairami. Ningthauduna apamba pumba pige haibaduda nupiduna hairaglami. Nahaki maharani taretki mamitu aingonda piyu adu oirabadi nangna hairibadu ai yage. Nupidugi fajabana ngauraba ningthauduna konungda chatlaga magi maharani taretki mamitu kothoklami. Aduga makhoi taretpu leinungi kaisum sangda thamlami. Mahakna ahal oirabi nupidugi manakta amuk laglami. Aduga machanupiduda mamit 13 khudol tamlami. Machanupiduna mamit 13 lang amana lenglaga mamagi mangak samda sibirami. Aduga mamada hairaglami. Ima aina konungda leiringai mit 13 se chekshina thambiyu.
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯁꯦꯠꯂꯝꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯔꯦꯠꯁꯨꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯨꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯈꯣꯠꯇꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯣꯠꯄꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯣꯠꯄꯅ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜꯗꯨ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡꯗ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗ 2-3ꯂꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯍꯔꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ, ꯃꯤꯕꯨ ꯐꯖ-ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨꯗꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯨꯗ ꯆꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯅ ꯂꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯟ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯄꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯈꯨꯟꯅꯨꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯟꯅꯨꯗꯨ ꯌꯣꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯨꯟꯅꯨꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯅꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ"꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕ ꯄꯥꯕ ꯍꯩꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯍꯔ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯍꯔꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯨ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
Mahakna chapu machettuda iriba khudong thiraba wahaisingdu urami. Mahakna chap manaba chapu machet amada anauba wahaising tharaga Maharani Taretki Machanupaduda pirami. Chapu machettuda Rajkumari aduna asumna irami. Chapu machetsi puraga lagliba nupasi luna tawbiyu. Mangonda mahakna pamba punamak pibiyu. Chapu machettu puraga Mama Taretki Machanupadu amuk mahaki khongchat makha tarami. Mahakna sum lakpana phatrabi nupidugi mamana leiriba khangpok sangdu yauraglami. Mahakna chapu machettu mamaduda pirami. Chapu machetta iriba paudu ubada mamadu machanupida saurami. Adubu mana siriba mitki liktu ningthau machanupaduda piraglami. Aduga makha tana harai. Mit amadi mangkhre aduna mit 16 khakta ngairabani. Ningthau machanupadu yamna nungairami. Mahakna mayumda yamna thuna halaklami. Aduga mama singda mit singdu pibirami. Mahakpu hek pokjabi mamadana mit amakhaktang pirami. Aduga asumna haraglami. Nungsirabi ima aina nangi anisuba mit oigani. Waruganu ima. Mama singda mit singdu piramlaba matungda Mahak Rajkumari adu luhongnaba magi leibakta chatlami. Mahakna sum lakpana phattabi nupiduna leiba konungdu yorlami. Mahakna konungdugi manakta khunu amatena kaptuna halami. Mahakna khunu hatpadu phattabi nupiduna urami. Mahakna ningthaugi machadu hingna leirambadu mahak nungairamde. Mahakna manai amuk tharaga ningthau machadu korami. Ningthau machana mahakna Mama Taretki mitsingdu karamna laurubage amadi karamna mama singda pibage haibadu phattabi nupiduda lirami. Phattabi nupidudi yamna chaurami. Adubu mahak chaudaba sarami. Nupiduna amuk haraglami. Nahakna hatliba khunuda aingonda piyu. Adu oirabadi yogi amagi manakta leiba matam punamakta sangom thokpa angakpa sanbi ama pigani. Ningthau machaduna khunuda mangonda pirami. Phattabi nupiduna hanagi matawgum ningthau machadubu chapu macheta mahakpu hatnaba iraga mamagi manakta thakirami. Chapududa asumna irami. Handakti mahakse sungsoi soidana hatpiyu ko ima. Sum lakpana ningthau machaduna Rajkumari gi manakta changlami. Rajkumari duna chapu macheta iribadu parami. Mahakna chapu machetu atopa amana sinbiraga ningthau machadu thakirami. Chapu machetuda asumna irami. Ima sigi nupasida yogi gi angakpa sangom piba sanbidu phangnaba lambidu takpiyu. Phattabi mamaduna machanupigi apangba matawduida yamna saurami. Adubu mahakna ningthau machaduda karamna yogi gi sanbidu phangani haibagi lambidu takpirami. Yogi gi sanbidu hingchaba 19 na ngak chenbani su takpirami. Hingchaba singdubu kidanabasu hairami. Adudagi ningthau machadu yogi gi san leifamdugi manakta laglami. Yogi gi san adu hingchaba 19 na ngak chenduna leirami. Phattabi mamaduna hairakpagi matung ina mahakna hingchaba singdubu yetta amadi oida yengdana yogi gi sandugi manakta chumdring changlami. Yogi adu angakpa phajaraba sanbidu sangom sumduna leirami. Yogi du hingchaba mayamdugi ningthau oirami. Sandudagi sumlakpa sangomna manakta leriba pukridu sangomna pik thalami. Yogi aduna ningthau machaduda sauna yenglaga mahak karigi gi laglibano hanglami. Phattabi nupidugi mamaduna hayu haibadu hairami. Ehak nahaki unsadu pami. Iningthau Indrana anauba dharamama semgadauri. Aduda nahaki unsadu sinagani. Wafamdu tabada yogidu kibana thak thak niglami. Maramdi Indra hairibasidi lai singi ningthau oirami. Yogi aduna ningthau machaduda makhong kolaga hairami. Aibu kanbiyu. Ai kanbirabadi nangna pamba pumba pige. Aigi phajaraba sanbisi phau pige. Maduda ningthau machaduna yasinaramde. Ngahak leiraga mahakna yogi ga manaba unsa thirugi ge hairaga mahakna yogi gi sangom thokpi sandu puduna mayumda laglami. Mama Tarettu angakpa sangom thokpi sandu machana puraga lakpada yamna haraurami. Makoina ahing nungthin sanbidudagi sangom sumlami. Sangomdudagi sangom sanasu semlami. Makoi nongma nongmagi inak khulaklami. Ningthau machadu Rajkumari dugi manakta chatlami.
mahakna phattabi nupidugi konung hek mapa yobaga hanagu mahakna khunu ama halami phattabi nupiduna ningthau machadu amuk hingna leirambaduda nungairamde mahakna mahaki manai thaduna ningthau machadubu kaurami ningthau machaduna mahaki mamaduna mangonda yogi gi sanbidu fangnaba karamna lambi taglakhibage haibadu lirami phattabi nupiduna ningthau machaduda mahakna haliba khunudu pinaba hairami handakti khunudugi mahut nongmada munba phau makhal ama mamada pinaba haige harami mahakna hanagum chapu macheta asumna irami ima handakti sungsoi soidana mahakse hatokpirau mahaki iduna leimaida chaithou chapu machetu puraga ningthau machadu mama phattabigi manakta laklami hanagum ningthau machadu rajkumari du yengba konungda changlami rajkumari duna mahaki chapu machetu atopa amana sindokpirami chapu macheta asumna ibirami ima nupasina pamliba pumnamak pibirau mahaksi ikui kuidana akhoiga mari mata oiragadabani chapu machetu puraga phattabi nupidugi mamagi manakta laklami ningthau machaduna mamaduda nongmada munba ngamba phau makhaldu pibinaba hairami mamadu yamna saurami adubu machanupidu kibadagi mahak phatharami mamaduna ningthau machaduda phau leiriba mafamdu taklami aduga hairami ibungo phau hauriba labuktu hingchaba lising 19 na ngak senbani labuktugi mayaida khwaidagi wangba phau pambi ama haubani phau pambi du nangna purau aduga nang maning olaga yengba yadeko adudagi ningthau machadu mamaduna taklakpa labuktuda laklami mafamdu hingchaba lising 19 na ngak senduna leirami mahakna yetta oida yengdana phau awangba pambidu tamna changsilami mahakna khwaidagi wangba phau pambidu puraga lakpada maninglomdagi aisu pubiyu haiba makhol taraklami mahakna onthoklaga yenglubadadi ningthau machadu utmapai ama oina onkhirami halakmandabadagi phattabi nupigi mamadu mi pairami machanupina ningthau machadu mahaki mari mata oidoini haibadu ningsinglaklami mahakna ningthau machadu thiba laklami mahakna sum lakpada utmapaidu urami mahaki jaduna utmapaidu ningthau machadu ni khanglakhi mahakna uttu migi saktam oina sarami aduga mahaki khudombidagi I khara mitam adugi machin banda haplami adudagi mahakna mitam duda chorna kamada ningthau machadu amuk olaklami mahakna ningthau machadu mahaki yathang indabagi chairami numit amada munba phau makhaldu puraga ningthau machadu mama taretki manakta laklami phaudugi matengna leibaktuda makhoi khwaidagi ina khunba oirami rajkumari du ningthau machada luhonglami rajkumari dudi yamna singlami mahakna phatrabi jadu haibi mama machadu dandi pinaba chilami mahakna mahaki mapuroiba ningthau machaduda mama taretna leiramba konungdaga chap manaba konung ama sanaba hairami ningthau machaduna mahaki nupi rajkumari na hairibadu tawrami konungdu semba loiraga mapa ningthaubu chaklen ama chanaba baton tawrami ningthauduna mama taretki machanupadugi maramda amadi mahaki marul mathumgi maramda yamna tarami aduna mama taretki machanupana tawrakpa batondu yarami mahakti mama taretu mahaki hanagi maharani taretu ni khanglamde adubu mahakpu chak kauriba konungdudi mahaki konungga chap manaba mongda leirambaduda mahak yamna ngaklami mahakpu konungdugi hol amada pusilaklami hol aduda mahaki hanagi maharani taret phamduna leirambadu ubuda mahak yamna ngaklami mahaki machanupachu changlaktuna mapabu khurumjarami aduga wari pumba mapa ningthauda libirami ningthaudu jadu haibi mama machaduda yamna saurami mahakna phatrabi mama macha anidu halami aduga magi maharani taretu magi konungda muk puraklami adudagidi makhoi nungai yaifena pankhirami wari macha asi matang asida loisenjare mayam